श्री चैतन्य कृपा भरो भुवि भुव भारावहंतारकं वंदे रूप सनातनं रघुजगं श्रीजीव गोपालकं कृष्ण चैतन्य प्रेमानंदं प्रेमामृतं धीरा धीर जन प्रियं प्रियकरं निर्मत्सरं पूजितं नाना शास्त्र विचारनिपुणं सद्धर्म संस्थापक लोकानां हितकारिणं त्रिभुवने मन्नं शरण्यागमं नाना शास्त्र विचारनिपुणं सद्धर्म संस्थापकं लोकानां हितकारिणं त्रिभुवने मन्नं शरणागमं राधा कृष्ण पदारविन्द भजनानन्देन मत्वालिकं वन्दे रूप सनातनं रघुजुगं श्रीजीव गोपालकं कृष्ण चैतन्य परं प्रेमामृतं वनिधिもう始まる。おはようございます。おはようございます。サチャデープラブ。よろしくお願いします。歌いますか？今日はダムダラアシタカ。はい。はい、歌います。どうしようかな。歌詞が今。ちょっと待ってください。歌詞がないです。私は歌いましょうか？お願いします。
Namam Iswaram Sachiranandarupam Lasakundalam Gokule Brajamanam Ishvaram Satchit Anandarupam Rasat Kundaram Gokure Vrajamanam Yasodaviyolukala Dravyamanam Paramishtamanyatato Dritya Gopya Yasodaviyolukala Paramishram Ajanta Todricha Gopya. Do you need to go get it? Okay? Yeah. Go get it. Udam tamurnetram yumam rijantam karambo jayumena satankanetram Udam tamurnetram yumam rijantam karambo jayumena satankanetram Muswasa kampatrire kanta kanta Stita gravodamodaram bhaktibadam Iti dviksvalila virananda kunde Swagoshani majantyam akyapayantam Tariyeshti tageshu bhaktir jitadvam Puna primatwastam sata vritti vande 124 No, which one are you singing? Varam deva moksham na moksham mahimva Nacha rinene varai sharapiha. Sign it. Varam deva mokshana mokshavadimba nachanyam vindehambare shadapiha. Idam teva purnata gopala balam Sada me manaya virashtam kimanyai Idam teva punata gopalabaram sadam me manasha virastam kimanyai. Idam te makambo jamanantanila Vitam kuntalai snigdha raktascha gopya Idam te mukambojam achantanirai Vritam kuntarai singharaktaischa gopya. Muhus chimbitam bimba raktadarame Manaya virashtam alam lakshalabai Muhus chimbitam bimbaratadaram me Manashavirastam alam lakshalabai. Namo Devo Dammodarananta Vishnu Prasida Prabhu Dukkha Jalagnimanam Namo Deva Damodarananta Vishnu Prasida Prabhu Dukkha Jalabdimagnam Kripa Drishti Vrishyati Dina Bhatanu Grihane Shamamajam Ekyastu Drisya Kripa Drishti Vrishati Dinam Bhatanu Grihane Shamam Agyam Edi Akshadrisha
Kuveratmajo Bodha Murtai Vayadvad Ayamochito Bhakti Vajokrito Cha Kuberatmajo Bada Muchai Vayatva Tvaya Mochito Bhakti Bhajo Krito Cha Tata Prima Bhaktim Swakame Prayachat Namokshe Graho Mesti Damodareha Tata Prema Bhaktin Swakame Prayacha Namokshe Graho Mesti Damodareha Namaste Sudamne Spuraditi Damne Padiyodayayata Vishwasadamne Namaste Studamme Spurati Damme Tvadiyodarayata Vishvashadamme Namorarikayai Tvadiya Prayayai Namo Nantalilaya Devaya Tubhyam Namo Radhikayai Tvadiya Priyayai Namo Nantarinaya Devaya Tugam Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaya Radha Damodara Radha Damodara Radhe Jaya Radha Damodara Radhe Kartik Raki Jai. Okay, so today, we're reading verse 22. Verse 22. Are we still connected? Imasu ka? Minasan. はい、います。 Okay. So, today we're reading Canto 6, Chapter 3, verse 22. 今日は第6巻、3章22節ですね。はい。ちょっと待ってね。 Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Etavan Etaram Eva Eva Loke Loke Min Nim Etavan Eva Lokeshmin Epavamane Lokeshmim Pumsam Romsam Dharma Dharma Para Para Mita Mrita Pumsam Dharma Parashmita Sanam Dharma Para Smrita Bhakti Yogo Bhakti Yoga Bhagavati Bhagavati Bhakti Yogo Bhagavati Bhakti Yoga Bhagavati Tanama Tanama Grahanadibi Grahana Dibi
ヒ Annama Grahanadibi タンナマグラハナビディヒ Etavaneva Lokeshmin エタバエバロケーシメン Pumsam Dharma Parashmita サンダルマパラムシムリタ Bhakti Yogo Bhagavati バクティヨゴバガバティ Annama Grahanadibi タンナマグリハマビビ Etavanun Eva Lokeshmin エタバエバロケーシミン Pumsam Dharma Parashmita サンダルマパラシムリタ Bhakti Yogo Bhagavati バクティヨゴバガバティ Annama Grahanadibi タンナマグリハナビビヒはい、どうぞ。エタバエバロケーシミンエタバエバロケーシミン Sandharma Parashmita Sandharma Parashmitaha Bhakti Yogo Bhagavati Bhakti Yogo Bhagavati Annama Grahana Tannama Grahana Dibihi Etaban Eva Lokasmin Etavaneva Lokeshmin Punsang Dharma Parasimritaha Sandharma Parashmitaha Bhakti Yogo Bhagavati Bhakti Yoga Bhagavati Tannama Grahanadi Vithi Annama Grahanadibi Word for word. 単語の意味です。Etavan, エタバン this much. これだけ。 Eva, れば indeed. 実際に。 Lokeshmin, ローケーシュメン in this material world. この物質世界で。 Pumsam, プンサン of the living entities. 生命体の Dharma, ダルマ the religious principles. 宗教原則。 Para, パラ transcendental. 超越。 Shmita, リタ recognized. 認識する。 Bhakti yoga, バクティヨガ bhakti yoga or devotional service. バクティヨガまたは献身奉仕。 Bhagavati, バガバティ to the supreme personality of Godhead, not to the demigods. 最高人格主神。神々ではない。 Tat, た、 his. 彼。 Nama, ナーマ of the holy name. 聖なる皆の。 Grahanadibi, グリハナビディ beginning with chanting. 唱えることで始まる。 Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. リタ・プラッパーダによる翻訳と解説です。 Devotional service, beginning with the chanting of the holy name of the Lord, is the ultimate religious principle for the living entity in human society. 主の聖なる皆を唱えることから始める献身奉仕は人間社会の生命体にとって究極の宗教原則である。 As stated in the previous verse, Dharmam Bhagavatam, real religious principles are Bhagavat Dharma, the principles described in Srimad Bhagavatam itself or in Bhagavad Gita, the preliminary study of the Bhagavatam. ダルマ・バガバタムと前説で述べられているように真の宗教原則はバガバタ・ダルマ、つまりシュリマド・バガバタム自身やバガバタムの予備的研究であるバガバットギーターに述べてある原則である。 What are these principles? これらの原則とは一体何であるのか。 The Bhagavatam says, Dharma Projita Kaitavo Tra. This is Srimad Bhagavatam, Canto 1, Chapter 1, Verse 2, and the Srimad Bhagavatam,
There are no cheating religious systems. バーガタムは、シュリマド・バーガタムには嘘の宗教原則はないと言っている。Everything in Srimad Bhagavatam is directly connected with the Supreme Personality of Godhead. バーガタムのすべては至上人格主神と直接つながっている。Bhagavatam further says, Savai Pumsam Paro Dharmo Yato Bhaktir Hoksajay. Srimad Bhagavatam, Canto 1, Chapter 2, Verse 6. The supreme religion is that which teaches its followers how to love the Supreme Personality of Godhead, who is beyond the reach of experimental knowledge. 真のバーガバタムはさらに言っている。真の宗教は経験的知識の手に届かぬ至上人格主神の愛し方を弟子に教える宗教である。Such a religious system begins with Tanama Grahana, chanting of the holy name of the Lord, Shravanam Kirtanam Vishnu, Smaranam Padasevanam. This is from Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 5, Verse 23. そのような宗教原則は、タンナーマグラハナ、つまり主の聖なる皆を唱えることである。主の聖なる皆を唱え、高骨的の中で踊って、徐々に主の姿、主の玉まで、そして主の超越的を見るようになる。After chanting the holy name of the Lord and dancing in ecstasy, one gradually sees the form of the Lord, the pastimes of the Lord, and the transcendental qualities of the Lord. で、踊ってから、徐々に主の姿、主の戯れ、そして主の超越的質を見るようになる。This way, one fully understands the situation of the personality of Godhead. この方法で人格主神の位置を完全に悟る。One can come to this understanding of the Lord, how he descends into the material world, how he takes his birth, and what activities he performs. But one can know this only by executing devotional service. このように主を理解し、主がどのように物質世界に降誕なさるのか、どのようにお生まれになって、主がどのように活動をなさるのかについて理解するようになるが、この理解は献身奉仕をすることによってのみ可能である。As stated in Bhagavad Gita, Bhaktya Mam Abhijanati. This is from Bhagavad Gita, 1855. Simply by devotional service, one can understand everything about the Supreme Lord. バガバットギーターでは、つまり献身奉仕によってのみ至上主について全てを理解できると述べている。If one fortunately understands the Supreme Lord in this way, the result is Chaktva Deham Punar Janma Naiti. Bhagavatam 4:9. Bhagavad Gita, chapter 4, verse 9. After giving up his material body, he no longer has to take birth in this material world. 幸運にもこの方法で死を悟れば、その結果は、つまり物質の肉体を脱ぎ捨てた後、この物質世界に再び生まれることはない。Instead, he returns home back to Godhead. その代わり、神の家に戻るのである。That is the ultimate perfection. Therefore, Krishna says in Bhagavad Gita, chapter 8, verse 15, Mam upecha pranarjanma dukalayama sasvatam napnivanti mahatmana samsiddhim paramam gataha. After attaining me, great souls, who are yogis in devotion, never return to this temporary world which is full of miseries, because they have attained the highest perfection. 故にクリシュナはバガバットギーター8章15節でおっしゃっている。私を獲得してから、来世、献身奉仕をするヨーギーである偉大な魂たちは決して再び苦悩に満ちたこの儚い世界には戻らない。彼らは最高の完成を獲得したのだから。End of the purport. 解説の終わりです。
Om Ganatamirandasha Gananjana Salakaya Chaksurunvalitam Yena Tasman Shri Gurave Namaha. Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Namini. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pacharne Nirvishesa Sunyavani Pastachadashitani. Jai Shri Krishna Chaitanya Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shiva Sarigaur Bhaktivinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Panchakalpatarubhyascha Kripa Sindhuva Eva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo. We're reading some very famous verses in the Bhagavatam. バガバタムの中で非常に有名な説を読んでますね。And so Yamaraj here is continuing to answer the questions of the Yamadutas. でヤマラジオ、ここでヤマドゥタたちからの質問に続けて答えています。And he's explained to them thus far that the supreme authority is actually Krishna, the Supreme Personality of Godhead, and that he's not the supreme authority. でここまでのところでヤマラジは最高の権威者というもの、一番偉い人というのはクリシュナであって、私ではないということを言ってきました。And he said that the real religious principle is they're actually, although they're written in the Vedas, they're actually coming from God himself. で本当の宗教原則というものは、もちろんそのベーダの中には書かれているんだけれども、それはその神から来たものである。And so he says the ultimate religious principle is actually not well known. だからこそその最高の宗教原則というものはあまりよく知られているものではない。It's called Bhagavad Dharma. バガバタダルマと言われるもの。He said that the Vedas, not all the Vedas are transcendental. でベーダのすべてがね、超越的であるわけではありません。They're written for different classes of men within the modes of nature. でベーダというのはさまざまな物質の様式にあるさまざまな人々のために書かれたものです。So some of the principles mentioned in the Vedas are relative principles. ですから、ベーダの中で書かれている規則、原則というものは、それに対応したものなんですね。And Yamaraj says to actually understand the ultimate religious principle is not easy, and not many people understand. ヤマラジが言っているのは、宗教的な宗教原則というものは、たくさんの人が知っているわけでもない。そして、それを本当に知るのも大変難しいものだというふうに言っています。And he said that even in the higher planets, some of the very advanced yogis like on Siddhaloka, for example. 例えば高い惑星にいる、例えばシダロカとかそういうところにいるヨギでさえも、And many of the demigods, あるいは半神、神々たちでさえも、they themselves do not understand the ultimate purpose of the Vedas. 彼ら自身ではその宗教的な人生の目的ということを知ることはできない。And he says, actually, there's only a few individuals who clearly understand the ultimate religious principle. 最終的なその宗教原則というものを本当に理解しているものというのはほんの少ししかいない。And he names them. その名前を挙げています。He says there's Brahma, ブラマ、 there's myself, Yamaraj, でヤマラジ、 there's Narada Muni, ナラダムニ、 Lord シ Shiva, バシン、 the four Kumaras, 4人のクマラ、 and there's the incarnation of Vishnu, Kapila Dev, でヴィシュヌの化身であるカピラデーバ、 and there's Manu, Swayambhuva Manu, スバヤムバ particularly, マヌ、 and Prahlad, プララド、 and Janaka, ジャナカ、 and Bhishma, ベジマ、 Bali Maharaj, バリマハラジ、 and Sukadev ス Goswami. ケレブドサミ。 Only they're the Mahajans. They know the real purpose of religion. でその12人の人たちこそがマハジャンであって、彼らこそが
その本当の宗教原則を知っている人たち。And he says that the real ultimate religious principle is for everyone to surrender to the Supreme Lord, to connect with Him. That's the ultimate Dharma. でその宗教的なダルマ、宗教的な宗教原則というのは何かというと、神とつながることにある。Actually, Bhaktivinoda Thakur, he's written a book about the real purpose or the real, the ultimate purpose of the jiva. バクティベノタクーラはジバの究極的なその目的ということについての歌を書きました。 And it's called Jiva Dharma. ジャイバダルマという名前です。 So, what is the ultimate benefit? What is the ultimate purpose of the jiva's role in this material world? ジバがこの世の中でしなければいけないこと、本当に最終的に究極的にしなければいけないことというのは一体何だろうか。 And the ultimate attainment for the jiva in the material world is to recognize his eternal relationship with the Lord as the Lord's servant. でジバにとって一番この世の中でしなきゃいけないことというのは、その神との関係の中で自分は神に仕える人である、神の召使いであるということを悟ることである。But who's actually teaching that? でもそれを教えてくれるのは一体誰なんでしょうか。 Of course, Krishna, he teaches it in the Bhagavad Gita. もちろんクリシュナのバーガバドギーターの中で私たちにそれを教えてくれています。 So where he concludes his teachings to Arjuna by saying, Sarvadam mam parijaja mamekam saranam braja aham tvam sarva papebhyo mokshayishami masuja. This is 18th chapter, verse 66. で、クリシュナはそのバーガバドギーターの中でアジュナに最終的にその18章の66節のところで次のように言っています。 He says, give up all temporary religious principles. で、すべてのその神様の宗教原則というものを捨てなさい。 Give up all temporary materialistic religious practices. そしてその神様の宗教的なさまざまな訓練というものも捨てなさい。 And surrender unto me. 私に身を委ねなさい。 That means trust me completely. ということは、私を完全に信じなさい。 Don't fear. 恐れることは何もない。 So if you trust, then what do you have to be afraid of? で、何かを信じたらね、結局その恐れることはないわけですよね。 So he says, believe that I will protect you from all your sinful reactions. で、あなたの罪深い活動の反動からあなたを守ってあげるということを信じなさい。 So that's where the Bhagavad Gita ends. で、バガバドギーターはそこでもって終わってるわけですね。 And the Bhagavatam begins at that point, で、その後からバガバタムが始まるわけです。 as Prabhupada's explaining in the purport here. で、プラブパドその解説の中でそのことを説明してい The ます。 Bhagavatam establishes Krishna as the Supreme Personality of バ God. ガバタムはクリシュナを最高人格出身として確立しています。 And that it's actually only surrender unto Him that will satisfy the soul. そして主に身を委ねることのみが私たち魂を満足させることです。 So that's established by the verse number 2 of the Bhagavatam in the first canto. バガバタムの第1巻の第2章 Yeah, のところ first で、 chapter. 第1章の第2節のところで、 So バ where ガバタムに書かれているんですね。 Prabhupada quotes it in the purport, it says, Dharma projita kaitavo tra. So kaitava, Dharma kaitava means a cheating religion. でダルマカイタボというのはその偽りの宗教という意味です。 So the Bhagavatam says the Bhagavatam's not about cheating religion. で、バガバタムというのはそういう偽りの宗教ではないということですね。 It's about real religion. 本当の宗教のことで。 And so how do you define what is cheating religion? で、どれが本当でどれが偽りのものなんでしょうか。 So the Bhagavatam says that cheating religion means any kind of religion that doesn't bring you to full surrender to the personality of Godhead is a kind of cheating religion.
でその信じている人を神に完全に委ねるというところまで連れてこない宗教、そういうものがその偽の宗教であるというふうにプラバパタもおっしゃっています。バガバタも言っています。Prabhupada teaches it too because the Bhagavatam teaches it. And so why is that cheating? I mean, many people, they follow the Vedas to go to the heavenly planets, or even in other religions, they pray to God for material benefits. でその宗教にもいろいろあって、その天国の惑星に行くことを祈りながらやる宗教、あるいはその物質的なさまざまな富を得るための宗教というものもいろいろあります。The reason it's cheating, the Bhagavatam says, is because that's actually not going to make the soul happy. そういうものが宗教でないというのはね、結局どうしてなのかというと、そういうことをしたとしても、そういうものを得たとしても、それでもって魂が満足できないから。So there are so many, like if you look on the internet today, で例えばね、インターネットを見てみると、there's all kinds of products out there promising cures for different types of diseases. で例えばね、そのいろんな病気を治すその治療方法というものがね、たくさん載っています。So they'll have so many people giving testimony, that I rubbed this oil on my muscle and I never had pain again. でみんなね、そのいろんなことを証言してるんですね。私はこのオイルをこの手につけたらね、もう痛みがなくなったとかね。Not only that, the oil cured my cancer as well. そればっかりじゃなくて、がんも治ってしまったとかね。Not only that, my asthma too. そればっかりじゃなくて、私の喘息も治ったと。My blood pressure came down. 血圧も下がったし、my wrinkles went away. シワもなくなったと。And I met the love of my life. それで私は新しい恋人にね。All from this little oil. この小さいちょっとのね、油を塗ることでそういうことが起こったと。And then people pay thousands of dollars. そうやってみんな高いお金を払うわけですよね。So it's like that. そういうものなんですね。So in the second chapter or the first canto, Srimad Bhagavatam, the Bhagavatam gives a real definition of true religion and why it is that only that will make the soul happy. でそのバガバタムの第1巻の第2章のところでもってバガバタムはその本当の宗教とはどういうものか、そしてなぜそれがその魂を満足させてハッピーにさせるものなのかということを教えています。So Prabhupada also mentioned that verse in the Bhagavatam in the purport today. 今日の解説の中でプラバパタその説のこともちょっと引用してますね。Savai Pumsam Paro Dharmo Ito Bhaktir Hoksajay Ahaituki Aprahiyata Yatma Supasidati. That is in it's Bhagavatam, first canto, chapter 2, verse 6. で今の説はバガバタムの第1巻第2章第6節。So this is called the gold standard verse. でこれはその黄金、水準黄金の水準というね、黄金のスタンダードという説です。So many types of metals look like gold. で、その金に似た金属っていうのはいろいろありますよね。But there's a test. There's a certain kind of material that you can scratch the gold on, and it's only the gold that will scratch on it. それででもある特定のその金属があって、それでもってその金をこう引っかくとそこに金がついてくる。そういう金属があるんですね。Right? So there's many religious paths. ですからその宗教というのもさまざまな道がありますけれども、 And they're all claiming to be the best. みんなそれぞれね、自分の宗教が一番だというふうに言っています。So if you know this verse of Bhagavatam, でもバガバタムのこの説を知っていれば、you can actually test to see if a particular method or path is really offering real gold. でもその宗教のその方法、その道というのがね、
本当のものを私たちにくれるのかどうかというそのテストをすることができるわけですね。So the Bhagavatam teaches Bhagavad Dharma, or the real goal. で、バガバタムというのは私たちにバガバタダルマ、本当の金は何かということを教えてくれています。So this verse says that the supreme Dharma, or the supreme method for humans, is that method that one can practice and attain pure devotion to God. で、The supreme method. 最高の方法というのは、その人がその神のIt teaches one to develop pure love for God. 神への愛、本当の純粋な神への愛というのをね、どのようにしたら高めていくことができるかということを教えるものである。If it's offering something else, then it's a cheating religion. で、その他のことを教えている宗教というのは、偽の宗教。So there's many aspects of the Vedas. で、ベーダにはさまざまな角度があって、They're offering something else. で、他のものをそうやって教えてくれている箇所もあるわけですね。And Yamaraj is making this point that unless you're following in line of the Mahajans, で、ヤマラジが言っているのは、マハジャンの教えてくれたことに従っていなければ、you may not receive this true teaching. 本当の教えというものを学ぶことができないかもしれない。Or as Prabhupada and Bhaktisiddhanta stress, that unless you're following in the line of the Mahajans, particularly 4 lines, そのマハジャンの足跡に従っていない人は、特にその4つの線というかね、ラインですね。the line from Brahma, ブラマからの線。which we're part of, それは私たちがそこに属してるんですけど、the line from Shiva, シバ神のライン、 the line from Lakshmi, ラクシミのライン、 and the line from the 4 Kumaras. で、4人のクマラからのライン。They all teach basically the same thing, で、大体基本的には同じようなことを教えてくれてるんですけれども、 that the goal of life, the supreme occupation, is to become a pure devotee of God. 人生の目的というのは、その神の純粋な敬愛者になることだということを教えてるんですね。And then the second half of this verse, the Bhagavatam says, Ahayatuki ahaprahyata yayatma suprasidati. Only this unmotivated, pure devotion that's constant and uninterrupted. It's only that can make the soul happy. で、この説の2番目のところで、動機を持たずに、そして途絶えることのなく、Unmotivated. That's the only thing that can make the soul happy. で、そうやってするその敬愛星こそが魂を本当に幸せにするもの。And then, 2番目のところで書かれてるんですね。and it's mentioned here in the purport, that this is the only real way to directly experience God. で、それこそが本当に神を直接体験できる方法であるということも言われています。As Prabhupada, he very poetically expresses in the purport, he says that God is beyond experimentation. で、プラブパドはこれを解説の中で非常にね、詩的に説明していて、それは私たちの神というものは私たちが体験するものを超えたところにあるというような言い方をしてるんですね。So normally we try to know things, even God, by experimenting. で、普通私たちが何かを知ろうとすると、自分でさまざまなことを体験して、その経験からいろんなことを勉強してきますよね。So material science, they've attained so much knowledge about the elements of the universe and about the universe by experimentation. で、その物質的な科学者というのは、だってさまざまな宇宙のこととか宇宙の要素のこととかそういうことをいろんなことをこの体験して実験して
学んでいきます。In previous cultures, before the recent modern era, で近代のその前の方のね、文化ですね。その時代には、human beings actually didn't have much knowledge about the anatomy or physiology of the body. で人類っていうものそのものがね、その例えば人間のその体の仕組みとかね、そういったことはあまり知らなかった。At the time of Galileo ガリレオの時代ですね。 and at the time of Leonardo da Vinci. あるいはレオナルド・ダ・ヴィンチの時代。 This is about the time of Lord Chaitanya. それはチェータニャ神が答えされた頃のことですけど、 Yeah. The Europe was just coming out of the Dark Ages. ヨーロッパはその暗黒の時代からちょうどこう抜け出したそんなような時代だったんですね。 Why was that called the Dark Ages? でそれをなんでどうしてその暗黒の時代と言われるんでしょうか。 Because previous to the rise of Christianity, そのクリスチアニティ、キリスト教が出てくる前ですね、その時代というのは、 there was a lot of scientific knowledge developed by the Greeks, by the Romans, that originally came from India. その最初にそのインドから来たギリシャ人やそのローマ人 And the Persians. あるいはペルシャ人、 They were very advanced in mathematics そういう and 人たちは非 astronomy. 常に数学とか天文学とかそういったものに長けてたんですね。 So when Christianity became powerful, しかし、キリスト教が非常にその力を得てくると、 all the ancient knowledge was destroyed or 古代の知識と suppressed. いうのは非常に破壊されて、そして抑制されてきたんですね。 And one thing that was strictly followed was it was against the Christian law to dissect a human body. で、そのキリスト教の中で一つ非常に厳格に守られてきたのは、人間の体をね、解剖してはいけないということがあったんですね。 And so Leonardo da Vinci, he secretly でもレオナルド・ダ・ヴィンチは隠れて he studied 人間の体を、 cadavers, 人 dead 間のその bodies, 死体をね、解剖してみたわけです。 and then he took notes and he described, you know, the bones and the muscles, and さまざまな骨とかね、筋肉とか、そういったものを書き出していたわけです。 so all this was suppressed. でだからそういうことはすべてね、その抑制されても抑えられてきたんですね。 And then as Christianity, its control weakened, and at the same time, science was kind of re-emerging. でキリスト教のその抑える力が弱まると、その科学の力というのがちょっと頭角を出してきた。 So much can be learned by experimentation and observation. でそうやってさまざまなことが観察したり、体験したりしてね、さまざまな知識を得ることができます。 And so the human beings, they have this tendency to want to learn, to want to know the truth, and they want to learn by experimentation. ですから人間というのは、そうやってさまざまなことを体験して、いろんな知識を得たい、いろんなことを知りたいというね、そういう欲望を持っているわけです。 But as it's pointed out here in the purport and in the Bhagavatam and Bhagavad Gita, if you want to know God, you'll never come to know Him by experimentation. 今日の説の中にも言われていますし、バガバタムあるいはバガバタギターの中でも言われているけれども、神を知るということは、その自分がさまざまなことを体験してね、その神を知るということは絶対にできないというふうに言われています。So Prabhupada, he quotes another famous verse in Bhagavad Gita to corroborate, that point. で、プラバパとそのことをより詳しく説明するためにバガバタギターからの説を引用しています。So Krishna says in Bhagavad Gita chapter 18, verse 55, he says, Bhaktimam abhijanati yavan yaschasmi tatpataha tato mam tatpato gyantva vishite tad anantaram. クリシュナ・バガバタギターの18章55節でこのように言っています。He says, one can only understand me as I am
the Supreme Personality of Godhead only by devotional service. And when one is in full consciousness of me by such devotion, one can enter into the kingdom of God. そうバガバドギーターの18章55節。ただ献身奉仕によってのみ私をバガバンとしてあるがまま理解できる。そのような献身的態度によって私を十分意識する者は神の王国に入ることができる。So one cannot speculate, one cannot come to understand God through speculation or experimentation. ですから神を理解するためにその自分でさまざまなことを想像したり、あるいは経験したりして神を理解することはできない。But one can come to have first-hand experience, one can only know God by direct experience. でも神を知るということは直接神を知るという方法でしか知ることができない。Actually, we can't know anything, really know something without experiencing it. We cannot know anything without experiencing it. 結局自分で経験しなければ、体験しなければ、本当に知るということにはなりませんよね。Right? We can study all about honey. 例えば蜂蜜ですね。蜂蜜のことをいろいろ勉強することができる。And we can learn chemical composition of honey and how it's made. どういう科学的なね、いろんなものがハニーというものが成り立っているかということを勉強することができる。But we actually only know through our senses, by taste. でも本当にその蜂蜜を知るということは自分がそれを舌でもって味わってその体験から初めて知るその蜂蜜というのはどういうものかということを知ることができるわけです。So Krishna, when we see him face to face. だからクリシュナを知るのもまた同じでクリシュナを本当に面と向かって見たときに初めてクリシュナを知ることができる。And so this realization of Krishna, or this coming to really know God, is a progressive method. そうやって神を知るということは、だんだんとなんていうかな、プログレッシブ、進化して進歩していく過程なんですね。It comes in stages. Right? You don't become expert at something suddenly. 急激にね、うまくなるわけではないですね。And so this progression is mentioned in these two verses of Bhagavad Gita. Actually, they go together. でその進歩というのは、バグバドギータの中にも書かれています。So, Brahma Bhuta Prasanatma Nasoshati Nakamshati Samasaveshu Bhuteshu Madbhaktim Labhate Param. 1854. それはさっきの55節の前の54節ですね。18章の54節。このように、Yeah. One who is thus transcendently situated at once realizes the Supreme Brahman and becomes fully joyful. He never laments nor desires to have anything. He is equally disposed towards every living entity. In that state, he attains pure devotional service unto me. バガバドギータ18章54節。このように超越的なものは直ちに至上ブラフマンを悟り、完全な喜びに満ち、嘆くことも、物を求めることもなく、すべての生命体に平等である。その段階で私への純粋な献身奉仕が達成される。So first we understand who we are. まず最初にね、自分が一体何者なのかということを知らなきゃ。That means we understand what we're not. で、それは自分は何じゃないのか、自分でないものというものをまず分からなきゃいけない。And we understand, oh, I'm part of God. で、自分はでも神の一部分だということも分からなきゃいけない。And then Krishna continues, one can understand me as I am そしてクリシュナをあるがままに理解することができる。only by this devotional service. それはその献奉仕によってのみ理解することができる。And when one is in full consciousness そ of うやっ me, て私のことを完全に意識することができれば、 and one has pure devotion, そして純粋な敬愛の心を持っていれば、 then he enters into the kingdom of God. 神の王国に入ることができる。So, Yamaraj, he's saying this is Bhagavad Dharma. This is the supreme religion. で、ヤマラージは
これこそがその最高の宗教であり、これこそがバガバタダルマであるというふうに言ってるわけですね。And it's a progressive thing. でそれはだんだんとこう進歩していくものである。And now he's saying, in today's verse, he says, this devotion, this pure devotion to God begins by chanting his holy name. そしてこの純粋な神へのその献身というものは、そのチャンティング、唱えるということから始まる。And so we learn this gradually by the pure chanting of the holy name. で純粋に神の名前を唱えることによって、だんだんと By the power of pure chanting, その純粋なチャンティングの力によって、right? Shravanam, Kirtanam, Vishnu, Smaranam, Padasevanam, Archanam, Bandhanam, Dasyam, Atmanivedanam. The beginning of devotional service, the essence of devotional service is to chant the holy name. で献奉師のそのエッセンス、真髄というのは、神の名前を、神の皆を唱えるというこ And then progressively, とから始めて、そして、Krishna will reveal himself. でそうすることによって、クリシュナ自身が現れてください。And especially Srila Bhaktisiddhanta and Srila Prabhupada and Bhaktivinoda Thakur, they stress that by pure chanting of the name, everything else is automatically revealed. で特にシューラ・パウパーとバクティスダンタ、バスワティ・パウパー、そしてバクティノタクーラは、この純粋に唱えるということから、すべてのことが表されるというふうに言っています。So on that note, I would like to read one of my most favorite quotes from Bhaktisiddhanta. でそれに関して、バクティスダンタの言ったことで、私が大好きな説を皆さんにちょっとお話しします。And it he clearly stresses that all that we need to do is to fully surrender to the holy name. でそこでもってバクティスダンタはもうはっきりとね、私たちがしなきゃいけないのは、その聖なる皆を唱えるということ、それにもう完全に没頭しなきゃいけないということです。And from that only, progressively, Krishna will be revealed to us through the name. でそれを始めて、クリシュナが私たちの前に現れてくる。そういうふうにだんだんとこう進展していくんです。And of course, this is the teaching of Lord Chaitanya and the six Goswamis. でもちろんこれはチェイタニア氏の教えでもあり、6人のゴスワミの教えでもあります。So Bhaktisiddhanta, he wrote to one of his disciples, でバクティスダンタは彼の弟子の一人にこう書きました。quote, I am overjoyed to hear that your enthusiasm for chanting is increasing. であなたがそのチャンティングに対して非常に熱心になっている、その気持ちがもっと大きくなっているということを聞いて非常に嬉しく思います。As our contaminations are removed by chanting, チャンティングによって私たちの汚れが浄化されるに従って、the Lord's form, 主の姿、 qualities, 質、 and pastimes そして活動 will be revealed to us が私たちに表されます。 in the holy name. その聖なる皆の中に表されます。 And then he strongly makes this point. そして彼はここを強調しているんですね。There is no point in making a separate effort to artificially remember the Lord's form, qualities, and pastimes. 主の姿や活動、そういったものを思い出すというね、その特別な努力をする必要はない。The Lord and his name are one and the same. 主と主の名前というものは一つのものであり、同じものである。This will be understood clearly when the coverings in your heart are removed. で心の覆いが取れると、このことがはっきりと分かるようになるだろう。By chanting without offenses, you will personally realize that all perfection comes from the holy name. そしてその By chanting without offenses, you will personally これをなく realize してチャンティングをすることによって
いけないんですね。that all perfection comes from すべての chanting. 完成というのは、そのチャンティングから来ているということが分かるようになるわけ。 Through chanting, チャンティングを通して、 first, the identification one has with the material mind and body まず最初に is この removed. 物質的なマインドとその肉体とのその同一視というものがなくなります。 So this is progressive stages, right? だ So から this is そ the れ first がだん stage. だんとこう起こってくる、だんだんと展開される段階なんですね。 And as this identification with the mind and the body is removed, そしてマインドと肉体との同一視がなくなると、 next we begin to perceive our spiritual form. で私たちの本当の精神的な体というのを見ることができる。 So we begin to experience our own swarup before we see the form of the Lord. だから主の姿を見る前に自分のスバルパ、それを見ることができる。 Once we're aware of our spiritual body, で自分のその精神的な体というものが自覚できるようになると、 as we continue to chant the Lord's name, 主の名前をさらに唱えるに従って、 then the form of the Lord is で revealed 主の姿が私たちに表される。 and his qualities and そして主の pastimes 質、そして活動が私たち in に that 表され order. ます。 in that order. その順番にね、主の姿、そして質、そして活動、その順番に表されます。 And so the holy name is compared to the sun. で聖なる皆というのは太陽に比較されます。 So when we're chanting, the Krishna is fully present, just like the sun is present today. で私たちがチャンティングする間には、クリシュナというのはそこにもうすでに存在しているんですね。今も太陽が外にありますよね。 But if it's cloudy, we can't see the sun. でも雲があれば太陽を見ることはできない。 So if we're identified with our mind and our body, 私たちがその肉体とマインドが自分だと思っていれば、 then we're not aware of our spiritual self, そして自分のその精神的な自分というものを自覚していなければ、 then we cannot perceive the Lord. 主を知ることもできない。 We can't perceive the Lord in his name. そして主をその名前の中に見ることもできない。 We can't even perceive ourselves 自分自身をも知覚することはできない。 because we're lost in our mind, we're lost in our とい story. うのは私たちは自分のマインドの中に自分を見失い、自分のストーリーの中に自分を見失っているからです。 So we can't even perceive our true life in this moment. だからこの一瞬のその中にある自分の命というものを知覚することはできないんですね。 What to speak of the presence of the Lord in the name or as the source of our life. もちろんその私たちの命の源であるその主のことを知ることもできないですね。 So just to summarize, 要約すると、 Yamaraj has taught that the supreme authority is God. ヤマラージが言ってるのは、その最高の権者というのは神である。 Real religious principles are established by Him, そして本当の宗教原則というのは神によって作られたものである。 but not everyone understands or knows them. でそれを知っている者というのは非常に少ない。 But the 12 Mahajans, they know. 12人のマハジャンはそれをよく知ってる。 And the supreme religious principle is to fully surrender and obey God. 神に完全に身を委ねて、そして神のご意志に従うということ。 And that's the only way to come to actually know God. でそれのみが本当に神を知ることができる道である。 And that whole process begins で by その chanting 方 the 法 holy という name の of は the Lord. 主の聖なる皆を唱えるということから始まる。 Now, the verse today is devotional service begins with the chanting of the holy name of the Lord. 今日の説は、献奉仕というのは神の名前を唱えるということから始まる。 This is the ultimate religious principle for the living entity in human society. それがその社会にいる人類のための
最終的な、究極的な目的である。Thank you, Mahagana. そうね。 Thank you, all the devotees today. ありがとうございます、皆さん。 So we're a little bit over time. If anybody has a comment or question, we have a few moments before Mahagana has to go to work. で、質問とか感想のある方はどうぞ。Okay. Kyo arigato gozaimasu. All glories to Srila Prabhupada. See you next week. We thank you very much. Thank you. ありがとう。 That sounded like Ganga. はい。 Okay. ありがと Have うご a ざい nice day. Have a present day. ます。また来週お願いします。明日はスダマプラブ。ありがとうございました。それでは、ハレクシナ。